Chwng pherang kusubjagwi thwinani nangkha umor 67 chakrajwk khoroksa, patimung Teliamura Koroilung Sishu Bihar 2 nong ward amchaio. Nokni bororok chwng pherang kusubjagwi tongmani nugwi chirikhok laikha, yagulo pal pal khlaiwi sak hamnogo tlang laikha, phiyaba Teliamura bwkhakste sak hamnogo tlang phano barjao tongnai sak nainairok thwikha hwnwi sai rikha. Yang mwkhak mang kwthwi postmortem khlainani hwnwi sak hamnogo salai tongma khwnawi nukhungni bororok sak hamnokni borokno postmortem khlainani bagwi kasulaikha. Yagulo sak hamnokni bwkhaktwi tei nok thwinai nukhungni bwkhaktwi kok banglainani chengkha. Paithago koktwma manwi naimwthangrok thangwi tongkhor kwchang kwchang khlaikha. Paithago sak hamnokni adongni kok sama bai tei naimwthangrokni kok sama bai mang kwthwi postmortem khlainani bagwi gosikha thwinai nukhungni bororok. Paithak koktwma swima jora srangsalo postmortem khlaimani yagulono mang kwthwi nukhungni borokni yago yakarwi rohorjaknai. এই তো একটু আগে আমি খবর পেলাম, আমাকে ফোন করে জানালো যে আমার ওয়ার্ড করিলং 2 নম্বর ওয়ার্ডের রাখাল দেবনাথের স্ত্রী বাসনা দেবনাথ, উনি কারেন্টের শর্ট খেয়েছে। আমি জানতাম না উনি নেই আর, কিন্তু এখানে এসে দেখি যে উনি আর নেই। শুনতে পেলাম উনি সন্ধ্যাবেলায় বাড়িতে আলো জ্বলছে না। তো দেখার জন্য উনি হয়তো গিয়ে ঘরের পেছনের গিয়ে হয়তো কারেন্টের তারে বোধহয় উনি লাড়াচ্ছিলেন, কিন্তু যখন ধরলেন সঙ্গে সঙ্গে উনি লেগে গেলেন, আর শেষ রক্ষা করা যায়নি। ওনার স্বামী গিয়েছিলেন বাঁচাতে, কিন্তু ওনাকেও বিদ্যুৎ ছোবল মারে, কিন্তু ভাগ্যিস উনি বেরিয়ে এসছেন, তারটাকে টেনে প্লাগ থেকে সারিয়ে নিয়েছেন, যে কারণে উনি রক্ষা পেয়েছেন। কিন্তু শেষ রক্ষা হয়নি, ওনার স্ত্রী প্রয়াত হয়েছে। কোন জায়গায় এই ঘটনাটা? করিলং 2 নম্বর ওয়ার্ড। কারেন্টে লাগছে। কি নাম ওনার? ওনার নাম বাসনা দেবনাথ। বাসনা দেবনাথ। আপনার কি হয়? আমার ভাই। কেমন হইব বয়স? 60। কোন জায়গায় বাড়ি? করিলং। কেমনে হয়েছে ঘটনাটা? কারেন্ট গেছিল গা বাড়িত। এমনিতে তো বাড়িত পুরুষ লোক নাই, আমিও নাই। চলো গা বাড়ি। ওই কারেন্ট তারো ধরে গা আমরা লাড়া দিতে গেছে নাকি, তারপর শুরু আপনার দিয়ে গেছে। তারপর আপনারা বউ আমার ফোন করছে, মা জানি কই পাইতাছি না। ওই পোলের নিচে গিয়ে পড়ে রয়েছে তার মধ্যে। মানে বাড়ির পেছনে? মানে পোল বাড়ির জন্য তো এখানে কোনো এখানে বেরিয়েছে, এখানে তারটা সোজা। তারপরে আমি আমার ফোন করছে, আমি আইছি, আইসে পাইতাছি না, দেখতাছি। আমি কই লেট্রিন দেখছি, লেট্রিনে তো নামে নাতি আছে ওখানে। তো আমি গেছি, লেট্রিন দেখলাম, এবার কল দেখলাম, এবার যে নিন্দা গেছি, এমনি কিন্তু কাপড়টা দেওয়া গেছে, খারাপ করে পড়ে রয়েছে। তাড়াতাড়ি গেছে, আমি ধরছি, আমি আমার বাড়ি মারছে। তখন আমি পট করে সারি সারি কি দিল, এবার দিয়ে তারটা এটার ভিতরে হাতের ভিতরে লাগিয়ে দিচ্ছে, এবার জোরে টান দিচ্ছে এই তারটা। তারটা সে এবার ধরছি, এবার তাড়াতাড়ি পুরো করে আনছি। Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best college I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai khai student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khai chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni amorok phwrwngjago, tei chini internal rokni bo kahamno exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belaino guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo, hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belaino chwngno kaham khe bujogo je bo lama tei bwrwi khe thanai. Chwng lama hamya kwlai tongkha, borokno chwngno tuna naio kaham lamao. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai. Chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashree College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tinino phaidi nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosora, Tripura. Kokduk number 9873673875.